بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وَبَثَّ مِنْهُمَا رِجَالًا كَثِيرًا وَنِسَاءً وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا <applause> أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أحبتي في الله Saudara-saudaraku yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang mulia ini, alhamdulillah dengan izin dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala, kita memasuki pelajaran yang ke-20. Kita memasuki setengah dari kitab ini. Karena dalam kitab ini ada 40 hak dan kita memasuki hak yang ke-20 dengan tema hakul ummatil islamiyah hak umat islam pada kesempatan yang mulia ini <coughs> kita akan bahas tentang hak umat islam umat islam ikhwati fillah adalah kita ma'asyarul muslimin umat islam adalah Ummatul Quran Ummat Tauhid Ummat Nabi kita yang kita cintai Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam Ummat yang dikeluarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Untuk menegakkan amar ma'ruf dan nahi mungkar <tuh> Umat yang paling mulia Umat yang Allah Subhanahu wa taala menyatakan dalam Al-Qur'an adalah umat yang wasata, umat yang pertengahan antara berlebihan dengan berkurang-kurang. Pada kesempatan yang mulia ini ikhwan fillah, kita akan membahas tentang hak umat Islam. Umat Islam atas kita memiliki banyak hak dan dalam kesempatan yang mulia ini kita akan membacakan kitab Tafsiratul Anam bil Hukuki fil Islam disebut oleh muallif ada empat hak dan pada kesempatan yang mulia ini akan saya bahas hak yang pertama dari hak umat Islam karena agak panjang hak yang pertama ini mungkin kita selesaikan dalam pertemuan ini <tuh> Ada beberapa hak umat Islam Yang pertama adalah Al-Ittihadu Wal-I'tisam Wa'adamu Tafarruki wal-Ikhtilaf Di hak yang pertama adalah Bersatu Bersatu Berpegang teguh dengan agama Allah Semuanya Dan Tidak berpecah belah tidak berpecah belah, tidak berselisih. Jadi umat Islam harus satu. Dan Allah Subhanahu wa taala, ikhwati fillah, <tidak> di dalam Al-Qur'anul Karim begitu juga nabi kita yang kita cintai, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam dalam hadis-hadisnya Begitu juga para sahabat Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam berbicara tentang persatuan ini. Allah merintahkan hamba-hambanya kaum mukminin untuk bersatu. <coughs> Kita lihat di dalam surat Al-Anbiya ayat yang ke-92 sampai <coughs> 93. Allah berfirman, "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilayna raji'un Allah berfirman agama tauhid ini inna hadhihi agama tauhid ini <coughs> adalah agama yang satu Wa ana rabbukum fa'budun Dan aku adalah Rabb kalian Oleh karena itu sembahlah Aku Wa taqatta'u amrahum Bainahum Tetapi mereka kata Allah Memecah belah agama mereka Artinya agama mereka <coughs> Mereka pecah belah Jadi mereka terpecah belah Dalam urusan agama Kullun ilayna Raji'un dan semuanya akan kembali kepada kami dan semuanya akan kembali kepada kami Allah Subhanahu wa taala dalam dua ayat yang mulia ini ikhwan menerangkan pada kita tentang umat atau agama Islam ini agama tauhid ini adalah satu kemudian Allah Subhanahu wa taala mencela perpecahan mencela perselisihan Kemudian dalam ayat yang lain di surat Al-Mu'minun Allah pun berfirman dengan perkataan yang sama atau sedikit sama redaksinya di surat Al-Mu'minun ayat yang ke-52 Allah berfirman wa inna hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fattaqun fataqatta'u amrahum bainahum zubura kullu hizbin bima ladayhim farihun Allah berfirman umat ini adalah umat yang satu agama tauhid ini adalah umat yang satu wa ana rabbukum fattaqun aku adalah rabb kalian bertakwalah kalian kepadaku kemudian Allah berfirman tetapi mereka terpecah belah dalam urusan agama mereka. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Setiap kelompok dengan apa yang ada pada diri mereka membangga-banggakan dirinya. Jadi setiap kelompok itu bangga dengan apa yang ada pada kelompoknya. Dan ini perbuatan yang tercela. Kemudian dalam surat Ar-Rum, penulis menurunkan banyak ayat saya pilihkan di antara surat Ar-Rum ayat 31 dan 32. Allah berfirman, "Wa la takunu minal musyrikin minal ladzina farraqu dinahum wa kanu syi'a kullu hizbin bima ladaihim farihun." Janganlah kalian sekali-kali menjadi seperti kaum musyrikin. Minal ladzina farraqu dinahum dari orang-orang yang memecah belah agama mereka. Wa kanu dan mereka berkelompok-kelompok. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. Setiap kelompok bangga dengan apa yang ada di dalamnya atau ada pada diri mereka. Ayat yang mulia ini juga ikhwan fillah Allah menjelaskan kepada kita bahwa Allah maaf Allah melarang kita menjadi seperti kaum musyrikin yang gemar memecah belah agama mereka. Dan ini merupakan tahzir, peringatan dari Allah Subhanahu wa taala kepada kita, tidak boleh kita ini memecah belah agama kita. Senang dengan pecah belah. Senang kalau ada pertengkaran di antara kaum muslimin. Senang kalau ada kelompok-kelompok Jangan sampai ada dalam hati kita Rasa seperti itu Karena itu adalah larangan Allah berfirman Wala takuna minal musyrikin Minal ladhina farraku dinahum wa kanu syia'a Kullu hizbin bima ladayhim farihun Kemudian Di dalam hadis Nabi SAW fillah Kita menjumpai Rasul sallallahu alaihi wa alihi juga memerintahkan umatnya untuk bersatu dan melarang mereka berpecah belah. Seperti dalam sebuah hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi dan yang lainnya Rasul bersabda alaikum bil jamaah kata Rasul wajib atas kalian berpegang dengan jamaah bersama jamaah <tuh> وَإِيَّاكُمْ والفرقه هاتي هاتي لاه داري فان الشيطان مع الواحد كان الشيطان برسامه دين ستوران رَسُولُ صلى الله عليه وسلم وَهُوَ من الاثنين ابعد دان الشيطان لبي من جَوْه داري دوى من اراد بحبحة الجنه falyalzamil ja falyalzamil jamaah kata Rasul SAW barang siapa yang ingin masuk surga di tengah-tengahnya barang siapa yang ingin berada di tengah-tengah surga kata Rasul SAW alaihi wa ala alihi maka peganglah jamaah artinya apa jangan berpecah belah bersama jamaah dan jangan memecah belah persatuan kaum muslimin diancam oleh Allah Subhanahu wa taala dengan ancaman yang keras. Kemudian di dalam hadis yang lain, hadis ini dihukumi hasanun suhi Hadisnya dikeluarkan oleh Imam Ahmad dalam musnadnya. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Al jama'atu rahmatun wal furqatu azab." Jamaah itu adalah rahmat Wal furqatu azab kata Rasul SAW Sedangkan perpecahan ini merupakan azab Jadi ikhwati fillah rahimahalikumullah Rasul sallallahu alaihi wa Menginformasikan kepada kita Bahawa berjamaah Merupakan rahmat Adapun berpecah belah Ini merupakan azab Di dalam hadis yang lain Hadisnya suhih dikeluarkan oleh Al-Imam nasai juga Ibn Hibban dan yang lainnya. Rasul berkata, "Satakunu ba'di hannatun wa hannatun." Hannat artinya syadaid wa adzaim. Kata Rasul SAW alaihi wasallam, "Sepeninggalku nanti akan terjadi masalah perkara-perkara yang besar." Hannatun wa hannat. Faman ra'aytumuhu faraqal jama'ah kata Rasul sallallahu alaihi wasallam Barang siapa kalian melihat seseorang yang memecah belah jamaah atau berpisah dari jamaah atau يريد ان يفرق امر امتي محمد صلى الله عليه وسلم كائنا من كان فاقتلوه kata Rasul sallallahu alaihi wasallam atau ingin memecah belah perkara umat Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siapapun orangnya faktulu maka bunuhlah kata Rasul sallallahu alaihi wasallam fa inna yadallahi ma'al jamaah karena sesungguhnya tangannya Allah Subhanahu wa taala bersama jamaah kemudian di dalam hadis yang lain ikhwati fillah hadisnya sahih riwayat al-Imam al-Bukhari Rasul bersabda la takhtalifu janganlah kalian berselisih fa inna man kana qablakum ikhtalafu fahalaku karena sebelum kalian kata Rasul SAW sesungguhnya orang-orang sebelum kalian ini berpecah atau berselisih fahalaku sehingga mereka binasa dalam hadis yang mulia ini ikhwanifillah Rasul SAW melarang kita berselisih dan Rasul menghabarkan bahawa perselisihan adalah sebab kebinasaan kaum sebab kebinasaan umat sebelum kita dan kalau kaum muslimin berselisih maka kebinasaan akan menghantui kaum muslimin Khadi rahimakumullah Itulah sabda-sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam atau di antara sabda-sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kita mari lihat perkataan para sahabat dari sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita lihat Ibn Abbas radhiyallahu an radhiyallahu anhuma <coughs> ketika menjelaskan tentang firman Allah Subhanahu wa taala wala tattabi'us subul fatafarraqu bikum an sabilih dan tentang firman Allah Subhanahu wa taala an aqimud dina wala tatafarraqu fi Ibn Abbas berkata أمر الله المؤمنين بالجماعة ونهاهم عن الاختلاف والتفرقة Ibn Abbas berkata Allah subhanahu wa ta'ala memerintahkan kaum mu'minin untuk berjamaah Dan melarang mereka dari berselisih dan berpecah belah Jadi berjamaah ini dianjurkan Sedangkan perpecah belahan dan perselisihan ini dilarang ثم نرى لَكِيَ رَجُلٌ إِبْنَ عَبَّاس في مرحلة أخرى هناك شخص إبن عباس رضي الله عنهما فقال "يا يسأل ما تقول في سلاطين في سلاطين علينا يظلموننا ويستموننا ويأتدون في علينا في صدقاتنا ألا نمنعهم Lihat ikhwanifillah Ada seseorang Yang bertemu dengan Ibn Abbas Mengeluhkan tentang Para penguasanya saat itu Orang itu berkata kepada Ibn Abbas Apa pendapat anda Wahai Ibn Abbas Tentang sultan-sultan kita Yang berkuasa Yang menguasai kita Para pemimpin kita Mereka mendolimi kita Mencela kita Bahkan berbuat dolim dalam sedekah sedekah kita. Ala namnauh an ala namnauhum tidakkah kita mencegah mereka artinya tidak memberi? Ibn Abbas berkata, la tidak. Aatihim berilah. Kata beliau al jamaat al jamaah al jamaat al jamaah tetaplah berada di atas jamaah peganglah jamaah kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma Beliau berkata inna halakat al umamul khaliyah bitafarruqiha Sesungguhnya binasanya umat-umat yang terdahulu karena berpecah belah. Amasami'ta qala Allah ta'ala tidakkah kau dengar Firman Allah Subhanahu wa taala wa'tasimu bihablillah jami'an wa la Berpegang tegulah kata Allah Subhanahu wa taala dengan tali Allah semuanya dan jangan berpecah belah. Kemudian kita lihat ikhwati fillah perkataan Ibnu Mas'ud radhiyallahu an ketika beliau berkhutbah di depan manusia di antara khutbahnya beliau berkata Ya Yahunnas Oyas kalian manusia. Alaikum bittaati wal jamaah. Wajib atas kalian taat dan bersama jamaah. Fa innahuma hablullah allazi amara Karena ketaatan kepada pemimpin dan berada bersama jamaah, tidak memisahkan diri dari jamaah merupakan tali Allah yang Allah perintahkan. Jadi khawatir dalam keadaan apapun kita hendaknya bersabar di atas jamaah. Ini merupakan kebaikan. <tuh> ikhwati fillah rahimani rakumullah Penulis menyebutkan Beberapa Wasilah Kiat atau sebab-sebab Persatuan dan penulis pun juga setelah menyebutkan hal ini Menyebutkan sebab-sebab terjadinya perpecahan Mudah-mudahan bermanfaat buat kita semua Ada empat hal yang disebutkan oleh penulis Ikhwantifillah yang apabila dilaksanakan oleh kita kaum muslimin maka persatuan itu akan terwujud diharapkan terwujud dan juga kita akan perhatikan sebab-sebab terjadinya perpecahan yang harus kita jauhi sebab-sebab <coughs> persatuan atau kiat-kiat persatuan yang mudah-mudahan dengannya kaum muslimin bersatu yang pertama kata beliau adalah arruju'u ila dini fahman wa akidatan wa ibadatan wa akhlaqan kama kana rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ashabuhu ini yang pertama tanpa ini mustahil bersatu ya yang pertama adalah kembali kepada agama ila din sebab yang pertama yang dia harus dilakukan oleh kita semua kaum muslimin adalah kembali kepada agama kita dari sisi pemahamannya dengan pemahaman yang benar dari sisi akidahnya ibadahnya akhlaknya seperti yang dicontoh oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya ini kiat yang pertama kita tahu ikhwan fillah bahwa agama Islam adalah dibawa oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam oleh karena itu, hendaknya kita perhatikan masalah yang pertama ini. <tuh> Kembali kepada agama dari sisi pemahamannya. Berpemahaman seperti pemahamannya Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan para sahabatnya. Berakidah seperti akidahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan para sahabatnya. Kemudian beribadah seperti ibadahnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan para sahabatnya hidupkan sunnah-sunnahnya tegakkan sunnah-sunnahnya dan jauhkan diri dari bid'ah bid'ah dari perkara-perkara yang baru yang bukan dari Islam kemudian akhlaknya pun kembali kepada agama kembali kepada agama Islam sebagaimana

an aqimud dina wa la tatafarraqu fihi Allah mensyariatkan untuk kalian subhanallah dalam ayat yang mulia ini Allah menghabarkan pada kita Allah mensyariatkan agama untuk kalian kata Allah yang Allah wasiatkan Nabi Nuh dengannya dan yang telah kami wahyukan kepada engkau wahai Muhammad dan telah kami wasiatkan dengannya kepada Ibrahim, Musa dan Isa. An aqimud din wa la tatafarraqu fi. Hendaknya kalian menegakkan agama ini dan jangan bercerai-berai. Jadi ikhwati fillah, agama ini milik Allah Subhanahu wa taala. Dan agama ini dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan dengan hawa nafsu. Ketika Salah satu atau sebagian kita Memahami agama Tidak seperti pemahaman Nabi SAW Beribadah seperti Atau semaunya sendiri Kemudian berakhlak Jauh dari akhlak Islam Maka akan terjadi perpecahan Dan Allah SWT tidak rida Agamanya dibuat permainan ya. Agamanya <tuh> didasari dengan hawa nafsu dari umatnya. Dan Allah Subhanahu wa taala akan murka. Oleh karena itu, ikhwan fillah kembalilah kepada din, rujuk ila din. Dan ini adalah sebab persatuan yang pertama. Kalau kita umat Islam ingin bersatu, maka kembali kepada agama. Kembali kepada agama dari sisi pemahamannya, akidahnya, kemudian ibadahnya dan akhlaknya dan semua sisinya. Dan Nabi yang mulia alaihi salatu wasalam pun bersabda dalam hadis yang sahih al-Imam riwayat Abu Dawud <coughs> dan yang lainnya kata Rasul idza tabayatum bil 'ainah Apabila kalian melakukan jual beli inah Ini salah satu jenis riba Wa khattum aznab al-baqar Kalian pegang ekor-ekor sapi Wa raditum bizzara' Kalian rida dengan cocok tanam Wa taraktumul jihad serta meninggalkan jihad Sallatallahu alaikum dhullan Nisaya Allah akan timpakan kepada kalian kehinaan La yanzi'uhu ankum kata Rasulullah SAW Kehinaan ini tidak mungkin dicabut dari kalian Hatta tarji'u ila dinikum Sehingga kalian kembali kepada agama kalian Bersatu kembali kepada agama Kalau kita semua kembali kepada din Ikhlas ingin kembali kepada din <coughs> Maka akan terjadi persatuan Tapi kalau kembalinya bukan kepada din maka tidak akan ada persatuan. <coughs> Dan kehinaan yang menimpa kaum muslimin ikhwati fillah apabila ingin diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala hendaknya kita kembali kepada din, ruju' ila din. Bagaimana cara kembali kepada agama? Cara kembali kepada agama yang pertama kali adalah memahami agama itu sendiri. Belajar mengenal din lihat <tuh> dalam hadis yang sahih riwayat imam Muslim ikhwan ketika Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasalam di tengah-tengah para sahabat tiba-tiba muncul seorang laki-laki yang bersih pakaiannya putih sangat putih rapi rambutnya rambutnya hitam dan tidak ada asar tidak ada bekas bepergian Laki-laki itu duduk di depan Rasulullah SAW, meletakkan kedua tangannya di atas kedua paha Rasulullah SAW sambil menempelkan kedua lututnya di kedua lutut Nabi SAW. Bertanya tentang Islam, bertanya tentang iman, eh bertanya tentang iman, bertanya tentang Islam, bertanya tentang ihsan dan tentang ciri-ciri kiamat. Singkatnya, ketika orang itu pergi. Umar bertanya kepada Rasul, eh, Rasul bertanya kepada Umar, "Ata dari mana Kata Umar, eh, Rasul bertanya, "Wahai Umar, tahu tidak siapa yang bertanya tadi?" Umar menjawab, "Allah wa Rasulhu a'lam." Allah dan Rasulnya lebih tahu. Kata Umar bin Khattab, "Dia adalah Jibril. Atakum yu'allimukum dinakum." Dia Jibril datang kepada kalian untuk mengajar din kalian, agama kalian. Ikhwani sebagian ulama seperti Syekh Umar Bazmul Hafizahullah Ta'ala Beliau berkata Kembali kepada din Itu dengan memahami ini dulu memahami agama Enggak mungkin orang bisa kembali mempraktekan agama Kalau enggak paham tentang agamanya Sama sekali enggak mungkin Ada sebagian kita teriak-teriak Ayo kita tegakkan syariat Islam Ayo kita tegakkan hukum-hukum Islam Ayo kita demo Ayo kita keluar ke jalan-jalan Protes Mari sama-sama kita tegakkan Sebagiannya bilang kita tegakkan daulah Tapi Banyak di antara mereka tidak paham agama Banyak di antara mereka Tata cara uduknya Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Tidak benar Bagaimana cara, bagaimana menegakkan din oleh karena itu kata ulama Cara yang baik dalam kembali kepada din Pahami dulu agama Islam Rujuk Kita lihat Rukun iman yang ada enam itu Yang pokok-pokoknya Pertama rukun iman kepada Allah Kita tengok diri kita Sudah paham belum tentang iman kepada Allah apa itu makna la ilaha illallah? Apa rukun, apa rukun rukun la ilaha illallah? Apa syarat-syarat la ilaha illallah? Apa pembatal la ilaha illallah? Ini rukun yang pertama tentang iman. Ya. Kemudian kalau misalkan kembali ke kitab, apa yang sudah kita pelajari tentang kitab tentang iman kepada Allah Subhanahu wa taala di tauhid uluhiyahnya? ya. Tahid dan asma sifatnya. Begitu juga selanjutnya. Kalau kita masuk ke rukun Islam, ini luar biasa ikhwan fillah. Lihat rukun Islam yang pertama syahadat, kemudian masuk yang kedua salat. Sebelum salat ada bab thaharah, kitab thaharah. Banyak di antara kita belum paham tentang wudhunya. Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam Belum paham tentang tata cara mandi janabahnya Bagaimana Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam mencontohkan Cara tayamum bagaimana enggak paham ya. Apalagi tentang solat yang sesuai dengan sunnah Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam hmm, Ini masih sangat jauh Subhanallah ada orang Ya, dunia punya kedudukan tinggi. Tapi enggak paham bahwa kentut batalkan wudu. Coba gimana? Ya. Wudu habis itu kentut, buang angin. Dia enggak tahu kalau itu batalkan wudu. Ini umat Islam. Ya, ini saudara kita. Ini masih jauh Jauh Banyak orang yang gembar gembur Ayo kita tegakkan syariat Islam Kita tanya apa itu syariat Islam Bagaimana menegakkan syariat Islam Ya eh? Menerapkan hukum had saja enggak paham dan seterusnya Enggak mungkin kita bisa menegakkan syariat Islam Ikhwanifillah kalau tidak kembali kepada agama Islam dengan benar Dan tidak aneh Kehinaan di tengah-tengah kaum muslimin Kehinaan yang menimpa kaum muslimin Yang terasa sempit dada-dada kita Dan terasa sebagian kita putus asa Tidak aneh Karena apa? Karena jauhnya kaum muslimin Jauhnya kita atau sebagian kita dari din yang benar oleh kerana itu kata Allah Subhanahu wa taala yanzi'uhu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum Kehinaan ini tidak akan dicabut dari kalian sehingga kalian kembali kepada agama kalian Oleh karena itu ikhwan dari sini juga kita hendaknya berterima kasih kepada para ulama kita hendaknya dekat dengan para ulama merujuk kepada para ulama karena mereka adalah manusia-manusia yang betul-betul membela agama ini yang waktunya dikorbankan untuk kita untuk memahamkan umat tentang Islam menjelaskan Islam secara utuh dari akidahnya dari ibadahnya ya dari akidah dan fikihnya dan ini jalan sebenarnya jalan menuju kepada kejayaan kaum muslimin, kembali kepada din, talabul ilm, untuk ilmu. Karena kalau jauh dari agama maka kehinaan. Jauh dari ilmu yang adalah kehinaan. Dan ngeri sekali, sangat ngeri sebagian hizbiyin, harakiyin yang mencelak para ulama. Ya, dituduhlah para ulama dengan tuduhan-tuduhan yang keji. Ulama-ulama Rabbaniin yang hari-harinya waktu-waktunya dihabiskan untuk membela Islam, untuk mengajarkan Islam agar umat jaya dituduh macam-macam. Dituduh atau dihinakan itu Syekh Fulan, Syekh Fulan, Syekh Fulan Seperti Syekh Bin Ba, Syekh Uthaymin, Syekh Albani Itu adalah Ulama yang hanya tahu tentang head dan nifas Ulama yang hanya tahu antara pusernya wanita sampai lututnya wanita Ini penghinaan Maksudnya apa? Maksudnya ulama-ulama itu enggak paham fikih wakil, fikih luwakil. Lihat kami ini, ngeri tentang keadaan kaum Muslimin eh? Kami tahu tentang perkembangan kaum muslimin Maksudnya seperti itu Akhirnya apa? Ngeri akhirnya kaum muslimin yang bodoh-bodoh kita ini ya? Kalau manut dan termakan ocehan mereka dan penghinaan mereka terhadap para ulama Kita tidak mengerti Islam Modal semangat tanpa ilmu Dan tidak mungkin bisa kembali kepada agama Islam dengan benar yang lebih parah lagi adalah dituduhnya sebagian ulama ahlu sunnah wal jamaah dengan tuduhan keji, antek-anteknya Yahudi, antek-antek Amerika, antek-antek Togut dan seterusnya. La haula wa la quwata illa billah. Jadi ikhwati fillah, kembali ke masalah bahwa tidak mungkin bersatu kaum muslimin kalau tidak kembali kepada agama kepada din dengan benar dari sisi pemahamannya dari sisi akidahnya dari sisi akhlaknya ya dan dari sisi ibadahnya dan kembali kepada agama adalah dengan talabul ilmi mengenal agama itu dulu kita enggak mungkin mengamalkan sesuatu kalau kita yang tidak kenal kita enggak, seorang Arsitek saja nggak mungkin kalau dia tiba-tiba langsung bangun rumah. Kalau dia nggak kenal tentang struktur tanahnya, kemudian tentang bagaimana dia akan bangun, kemudian apa namanya, uh, berapa yang dana yang disiapkan dikenal, kenal dulu, baru berjalan. Beramal ini masalah besar, masalah Islam. Nah, ini, ini yang pertama, ikonifila. Sanian yang kedua Cara kita Atau sebab Yang dengannya kaum muslimin bisa bersatu Adalah al-aqidatus sahihah. Akidah yang sahihah, Akidah yang lurus Akidah yang lurus Dalam surah Al-Anbiya 92 tadi Allah berfirman Inna hadihi Umatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budun. Ini adalah umat yang satu dan aku adalah rab kalian, maka sembahlah aku. Sudah masuk Isya ya? Iya. Sudah. Sembah satu hadis lagi. Perhatikan ikhwan fillah, Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-mu'minu lil mu'mini" kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dha dalam hadis yang uh, sahih riwayat bukhari muslim rasul saw mengumpamakan kepada kita bahawa seorang mukmin dengan mukmin lainnya itu seperti bangunan yang memperkuat satu sama lainnya kata rasul saw rasul sambil merapatkan jari jarinya seperti ini dan kata penulis wala yatahaqqaqu dzalika illa bil aqidati sahiha dan hal itu tidak akan terwujud kecuali dengan akidah yang lurus. Jadi persatuan kaum Muslimin tidak akan terwujud kecuali dengan akidah yang lurus. Ya, kalau satunya akidahnya sunnah misalkan, satunya adalah Syiah, satunya Khawarij, satunya Mu'tazila, satunya Jahmiyah, tidak mungkin bersatu, berperang satu sama lain nanti. Ini enggak mungkin. Oleh karena itu, mempersatukan umat dengan mempersatukan akidahnya dulu. Baik, inilah ikhwan fillah yang bisa disampaikan. Subhanakallahumma bihamdika, syadu alla ilaha illa anta, astaghfiruka wa Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.